Бено кхаъ аьлла. Бенойшна йина бӀов ю кхоккхера, бено Ӏийнехь а, бовлахь цхьаъ дан ду хӀара. Хаза меттиг хилла хӀара, Ӏаламат. ДогӀуш чу хьаьжча, шовданаш а долуш цхьа хазачу меттехь. Иштта бено бӀов ю-кх лаьтташ.